Bonjour, ici Stéphane Lévesque, bienvenue à C'était hier. C'était hier consacré à la musique parce que on va s'intéresser au projet Mémoire chantante, un projet de patrimoine Bécancour qui est une idée originale de Nathalie Pépin, qu'on connaît bien pour son implication, entre autres, à Entraide Bécancour, donc une agente de développement au Centre d'action bénévole de la MRC de Bécancour. Et pour réaliser ce projet chantant, elle avait eu l'appui financier du comité culturel de la MRC de Bécancour. Notons également le travail des réalisateurs Renaud de Repentigny et Laurence B. Lemaire, qui avaient fait la réalisation de ces capsules-là qui ont été tournées au Moulin Michel. Donc, on va vous les présenter en rafale pour votre bon plaisir. Et sur ce, en avant la musique. Je me présente, Jean-Guy Simoneau, et j'avais le goût aujourd'hui de vous interpréter une chanson qu'on a chantée maintes et maintes fois, qui s'appelle « Simone ». Et habituellement, j'aime bien la chanter avec ma fille Marie-Claude. Je vais vous présenter Marie-Claude Simoneau. Elle, c'est la deuxième d'une famille de 4 enfants. Et on aime ça parce que c'est une chanson où on peut se répondre un et l'autre. Alors, ça va, Marie-Claude? T'es prête? Je suis prête. Alors, on y va comme ça. Nous venez-vous si pressé, monsieur le curé? Nous venez-vous si pressé, monsieur le curé? De la foire du marché, Simoneau, ma Simone. De la foire du marché, ma petite mignonne. Nous, les enfants, on écoutait, là, mon père, mes oncles, mes tantes, même je me souviens d'avoir vu ma grand-mère chanter également. Puis c'est ça, je trouve ça beau parce que là, ça fait quelques années que, il y en a qui chantent un peu moins, je dirais, mais là, les plus jeunes prennent la relève. Puis moi, j'aime ça, chanter ces chansons-là avec mon père, parce que ça me rappelle les souvenirs de quand moi j'étais petite, puis je les regardais chanter ça. Il y avait souvent des chansons qui étaient à base d'un curé. Il y avait un curé en arrière de ça. Puis le chant de framboise, c'est un peu ça. C'est que le bédo, il se rend compte que le curé il est parti dans le champ, puis il sait pas où il est rendu, mais il est avec la servante. Puis là, en tout cas, c'est toujours des histoires, puis un petit peu... je dirais pas grivoise, mais un petit peu à double sens. C'était ça. C'est d'écouter les chansons, mais la chanson raconte une histoire, puis souvent c'est une histoire, comme tu disais, un peu grivoise, pour faire rire, faire sourire. Fait que, veux pas, ça amène du plaisir, ça amène de l'agrément, là, qu'on dit. Que m'avez-vous apporté, monsieur le curé? Que m'avez-vous apporté, monsieur le curé? Des souliers blancs pour danser, Simoneau, ma Simone. Des souliers blancs pour danser, ma petite mignonne. Quand est-ce que vous me les donnerez, monsieur le curé? Quand est-ce que vous me les donnerez, monsieur le curé? Quand tu sauras travailler, Simoneau, ma Simone. Quand tu sauras travailler, ma petite mignonne. Et je sais coudre et filer, monsieur le curé. Je sais coudre et filer, monsieur le curé. Alors je vais te les donner, Simoneau, ma Simone. Alors je vais te les donner, ma petite mignonne. Je voudrais me confesser, monsieur le curé. Je voudrais me confesser, monsieur le curé. Ici, maintenant, on a Marie-Ange, qui a maintenant 2 ans, bientôt 3 ans, et qui aime chanter elle aussi à l'occasion des petites chansons, des petites comptines d'enfants. On trouve ça important d'essayer de transmettre ça à les générations qui s'en viennent parce que, à mon sens, c'est peut-être un petit peu en train de se perdre, là, ces chansons-là. Dis-moi ton plus gros péché, Simoneau, ma Simone. Dis-moi ton plus gros péché, ma petite mignonne. C'est d'un peu trop vous aimer, monsieur le curé. C'est d'un peu trop vous aimer, monsieur le curé.
Alors faudra t'enterrer, Simono, ma Simone. Alors faudra t'enterrer, ma petite mignonne. Est-ce qu'au moins vous pleurerez, monsieur le curé? Est-ce qu'au moins vous pleurerez, monsieur le curé? Mon père, il faudra chanter, Simono, ma Simone. Requiescat in pace, ma petite mignonne. Requiescat in pace, la petite mignonne. Ça chantait beaucoup dans ces soirées-là. Mon oncle Paul chantait le temps de l'exposition. Ma tante Antoinette chantait Les fiancés du Nord. Toutes des vieilles chansons. Mon oncle Philippe chantait aussi sa chanson. Oui, j'en connaissais plusieurs, mais celle-là, je la trouvais rythmée, puis ça me rappelait mon père aussi. Elle voulait dire plus pour moi, là. Je m'appelle Angèle Carnian. Je suis née en 1942 à Bécancour, dans le rang Cournoyer. À la campagne, dans une soirée, lorsque les gens veulent s'amuser, pendant que la grand-mère chantonne, tout le monde se déboutonne et on enfile un rigodon, ça n'en fait partir les boutons. Y'a que ça revole, ça revole, ça revole, les boutons de culotte, les boutons de culotte. Y'a que ça revole, ça revole, ça revole, les boutons de culotte, ça revole partout. J'ai l'impression que dans ce temps-là, la table était... Quand il y avait des repos, la table était toujours bien garnie. Il y avait de tout, hein, la tourtière, le ragoût de pâte, la saucisse, les tartes au sucre, etc. Alors, je pense qu'au lieu de changer de cran les ceintures, ben, peut-être que c'est les boutons qui revolaient, je pense. Ah oui, viens donc danser la Louise jusqu'à temps que je t'épuise. Il n'y a que le gros Gédéon qui danse rien que sur ses chaussons. Comme de raison et beau dommage, ça sent toujours le vieux fromage. Il y a que ça revole, ça revole, ça revole, les boutons de culotte, les boutons de culotte. Il y a que ça revole, ça revole, ça revole, les boutons de culotte, ça revole partout. La tradition voulait que l'hôte de la soirée passait la bouteille et puis le petit verre de temps en temps, 2-3 fois par soirée. Alors, le petit verre aidant, ben, ça déliait les langues. Papa faisait son tour comme tout le monde. Puis il chantait ça, les boutons de culotte. Je vous dis qu'on se mouille l'aluette comme une vraie bande d'alouettes. Mais à la fin de la belle veillée, il y en a qui l'ont bien trop mouillé. Quand ça commence à filer ben, les boutons n'ont plus de retien-ben. Il y a que ça revole, ça revole, ça revole, les boutons de culotte, les boutons de culotte. Il y a que ça revole, ça revole, ça revole, les boutons de culotte, ça revole partout. Ces couplets sont fort banals et un tout petit peu général. Ces couplets sont fort banals et un tout petit peu général. Les femmes se cachent le visage, les hommes le démoniage. Midas arrive en queue de chemise, il essaie de cacher sa surprise. Il y a que ça revole, ça revole, ça revole, les boutons de culotte, les boutons de culotte. Il y a que ça revole, ça revole, ça revole, les boutons de culotte, ça revole partout. Il y a que ça revole, ça revole, ça revole, les boutons de culotte, les boutons de culotte. Il y a que ça revole, ça revole, ça revole, les boutons de culotte, ça revole partout.
suis Marcel Tousignan, je demeure à Manceau, je suis né en 1945, je suis producteur agricole, puis j'ai chauffé les autobus scolaires. À un moment donné, ils ont dit ça, dans les autobus, dans la garde de silence, mais moi j'ai dit non. Si c'est silence dans l'autobus, moi je débarque. Ah, il y en a un qui aime ça embarquer avec moi. J'ai fêté la semaine passée dans une auberge du comté. Mais à la fin de la veillée, j'ai commencé d'être réchauffé. Verse, à boire à mon gars, une autre job tu chercheras. Je me souviens pas où c'est qu'elle l'a appris, là, mais à un moment donné, il y avait un programme à télévision à Trois-Rivières. C'était à Radio-Canada, quand même, mais je suis pas sûr. En tout cas, à Trois-Rivières, et puis là, il demandait des chanteurs. Je sais que ça est venu, je sais pas, elle l'a étudié, en tout cas, celle-là, puis là, elle était à chanter à la télévision. Mais je m'en rappelle pas plus que ça, donc. C'est pour ça que je l'ai jamais chanté. Mais elle l'a toujours eu dans la tête, par exemple, tu sais. Dimanche matin, ça fait l'affaire, on va frapper par en arrière. On prend un petit coup pour se ramener, mais on finit par se saouler. Verse, boire à mon gars, une autre job tu chercheras. Me suis aperçu, j'étais cassé, j'ai demandé pour emprunter. Quand l'hôtelier a entendu ça, il m'a sorti par un ploumon. Verse, boire à mon gars, une autre job tu chercheras. J'ai chauffé 6 ans, ouais, j'ai chanté une fois de temps en temps quand la radio faisait des frayings, si tu veux. Là, je me mettais à chanter, les élèves me répondaient, puis c'est de même, c'est toutes des anciennes chansons, disons, là, la route de Berthier, puis des chansons de même, tu sais. Sur la route de Berthier, là, il y a la pente, sur la route de Berthier, il y avait un cantonnier qui cassait des tas de cailloux, et qui cassait des tas de cailloux pour mettre sur le passage des roues. C'est des chansons que j'ai chantées, toutes ces les anciennes, là. J'ai parti découragé pour m'en aller dans les chantiers. J'ai rencontré Tigus Colo qui prenait le train pour Wendigo. Verse, boire à mon gars, une autre job tu chercheras. Le pack-sac sur le dos, on avait l'air de 2 hoblots. On bûchera jusqu'au printemps afin d'avoir un peu d'argent. Verse, boire à mon gars, une autre job tu chercheras. Mais à un moment donné, ça va se perdre probablement, là, mais... Ça dépend, ça. Si il y en a d'autres qui veulent les reprendre, ils les prendront. Moi, je les compte. S'il y en a d'autres qui sont capables de les catcher, ils les prendront. Mais moi, je n'ai pas enseigné ça, puis je ne veux pas vivre de ça non plus, là. Mais au printemps, en descendant, tous les hôtels, on visitera. Au bout de 3 jours, on sera cassé, mais il faudra recommencer. Verse, boire à mon gars, une autre job tu chercheras. Verse, boire à mon gars, une autre job tu chercheras. Là, on recommence plus. Au beau pays du rêve, ferme tes jolis yeux, car tout n'est que mensonge, le bonheur n'est qu'un songe, ferme tes jolis yeux. Cette photo-là, c'est mes petits-enfants. Et puis, c'est les 6 que je donnais des cours de piano.
Et puis, il arrivait après l'école. Et puis, chacun, c'était pas toujours tous les 6 ensemble. Là. Une journée, c'était un, une journée, c'était l'autre. Disons que j'ai fait apprendre le piano à mes filles. Et puis, je les ai obligées à faire au moins 4 ans pour qu'ils soient capables de jouer du piano. Et puis, je pense que je les ai forcées plus que d'autres choses. C'est ce que j'aurais aimé, je pense. Je m'appelle Pierrette Gendron. Je suis née en 1941. Je viens de la Sarre, en Abitibi. Et je vais vous chanter une chanson que ma mère chantait souvent. « Le bonheur est entré dans mon cœur ». Je ne savais rien, ni du mal, ni du bien. J'ignorais les joies de la jeunesse. Les nuits et les jours s'enfuyaient sans amour, sans amis, sans espoir, sans tendresse. Et puis tout à coup, ma tristesse, comme une fumée, s'est enfuie. Il n'en fallait pas beaucoup plus, t'en souviens-tu? L'amour nous avait réunis. Cette photo-là, c'est mes parents. Et puis, on voit, maman, elle a une jambe artificielle, là. Elle a le diabète, puis elle s'était fait couper une jambe. Et puis, c'est juste avant qu'elle décède. Ah, à ce temps-là, cette photo-là, elle est en forme. Et puis, elle jouait du piano. C'était dans le temps des fêtes. On était tous en bas. Et puis, papa était là aussi, qui, de temps en temps, chantait une petite chanson, lui aussi. Quand je m'ennuie ou que ça va pas bien ou qu'il y a quelque chose, je chante, puis ça replace tout. Le bonheur est entré dans mon cœur, une nuit par un beau clair de lune. Tu m'as dit quelques mots enjôleurs, et nos vies désormais n'en font qu'une. J'ai compris dans tes grands yeux rêveurs que l'amour vaut mieux que la fortune. Et depuis cet instant, le bonheur pour toujours est entré dans mon cœur. Aïe, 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 aïe. Et depuis cet instant, le bonheur, aïe, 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 pour toujours est entré dans mon cœur. Bon, le cahier de la bonne chanson. Disons qu'on a chanté beaucoup là-dedans, des chansons. C'est typiquement québécois. C'est toutes des belles chansons canadiennes. C'est des cahiers que j'avais, ça fait plusieurs années. Ça vient pas de mes parents. C'est des cahiers que quand j'ai acheté mon piano, il était là. Ça parle toujours d'amour. Même j'en ai une, il y a de l'amour partout, partout, il y a de l'amour. Ah, madame, ah, monsieur, je vois une flamme dans vos yeux. Ah, madame, ah, monsieur, ce qui vous tracasse, c'est toujours l'amour. Qu'importe où je vais, d'où je viens désormais, au hasard de ma vie vagabonde. Qu'importe les nuits, les pays inconnus qui dans l'ombre de nuit se confondent. Puisque dans tous les coins du monde, tu seras toujours mon amant. J'emporte avec toi mon amour qui pour toujours sera mon éternel printemps. Le bonheur est entré dans mon cœur, une nuit par un beau clair de lune. Tu m'as dit quelques mots enjôleurs, et nos vies désormais n'en font qu'une. J'ai compris dans tes grands yeux rêveurs que l'amour vaut mieux que la fortune. Et depuis cet instant, le bonheur pour toujours est entré dans mon cœur. Aïe, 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 le bonheur
Je m'appelle André Blanchette. Je suis né en Gentilly le 13 février 1937, ce qui me donne aujourd'hui 81 tout proche. Je vais vous chanter une chanson que j'ai appris il y a 70 ans d'un de mes oncles qui il se faisait des soirées chez nous. Et puis cet oncle-là, c'est mon parrain. Donc, je vais vous chanter de La Boiteuse. La boiteuse s'en va au marché, quand la boiteuse s'en va au marché, elle n'y va pas sans son panier, elle n'y va pas sans son panier, mais elle s'en va en se tortillant derrière. Jamais je n'ai vu une boiteuse, jamais je n'ai vu une boiteuse aussi jolie. J'ai toujours chanté en travaillant. Je dis pas que je chantais bien, mais en tout cas, je chantais pareil. C'était une façon pour moi de passer le temps. J'ai beaucoup sifflé aussi. Oui. Quand la boiteuse s'en va au puits, quand la boiteuse s'en va au puits, elle n'y va pas sans son ami, elle n'y va pas sans son ami, mais elle s'en va en se tortillant derrière. Jamais je n'ai vu une boiteuse, jamais je n'ai vu une boiteuse aussi jolie. Quand la boiteuse s'en va au moulin, quand la boiteuse s'en va au moulin, elle n'y va pas sans son levain, elle n'y va pas sans son levain, mais elle s'en va en se tortillant derrière. Jamais je n'ai vu une boiteuse, jamais je n'ai vu une boiteuse aussi jolie. Étant jeune, j'ai fait ça plusieurs fois, imiter un tel puis un autre. Puis un que je ne pas imiter, c'était Bourvil. Lui, il chantait le voleur de pervers a le cœur en liberté, la volée de pervers pour en faire de chansons. J'ai imité Félix Fauvin. D'ailleurs, c'est un chanteur que j'ai toujours aimé. Les blés sont mûrs, la terre est mouillée, les grands labours dorment sous la gelée. L'oiseau si beau, hier s'est envolé, la porte est close sur un jardin fané. Comme un vieux râteau oublié, sous la neige je vais hiverner. Photo d'enfants qui couraient dans les champs seront mes seules joies pour passer le temps. Ça va? Quand la boiteuse s'en va au champ, quand la boiteuse s'en va au champ, elle n'y va pas sans ses parents, elle n'y va pas sans ses parents, mais elle s'en va
en se tortillant derrière, jamais je n'ai vu une boiteuse, jamais je n'ai vu une boiteuse aussi jolie. Ben, le folklore, pour moi, c'est de résumer la façon de vivre qu'on avait. Et puis, notre parler qu'on avait à ce moment-là aussi, moi, je trouve que c'est un peu ça, le folklore. Je suis peut-être dans le champ de patate, là, mais, tu sais, le fait qu'on parle à cheval, moi, je parle encore cheval, puis j'aime encore ça, parler cheval, parce que des fois, je niaise, parce que je le fais exprès. Mais il y a tout ça dans le folklore. Quand la boiteuse s'en va au lit, quand la boiteuse s'en va au lit, elle n'y va pas sans son mari, elle n'y va pas sans son mari, mais elle s'en va en se tortillant derrière, jamais je n'ai vu une boiteuse, jamais je n'ai vu une boiteuse aussi jolie. Merci. La musique, c'est comme un livre. Dans un livre, il y a des personnes qui trouvent un refuge, ça les stimule dans leur vie. Puis moi, la musique, mais si ça me manque, là, ben, il me manque quelque chose, réellement quelque chose. Si tu voyais ma chose, Colline de Colline, si tu voyais ma chose, Colline, tu l'aimerais. Elle est couleur de rose, Colline de Colline, elle est couleur de rose, Colline, tu l'aimerais. Elle est plus longue que grosse, Colline de Colline. Elle est plus longue que grosse, Colline, tu l'aimerais. J'avais 60 ans. J'ai fait un anévrisme. La première fois, en 66, j'ai été 3 jours dans le coma. Puis en 78, j'ai été 11 jours. Fait que j'ai été obligé de prendre ma retraite dans une semaine à peu près d'avis. Là. Ça m'a stressé un peu. Puis là, je me suis dit que tout n'était pas fini, là. Alors, j'étais en vie. Là, j'ai parlé à quelqu'un qui avait un violon. J'avais jamais joué du violon, là. Puis, j'ai acheté le violon. Je l'ai accordé. J'ai commencé à jouer, mais j'ai commencé à jouer pour moi. Des fois, elle sent quelque chose, Colline de Colline. Des fois, elle sent quelque chose, Colline, tu l'aimerais. C'est mon orteil de gauche, Colline de Colline. C'est mon orteil de gauche, Colline, tu l'aimerais.
Si vous pensez autre chose, Colline de Colline, si vous pensez autre chose, peut-être qu'on se trompait. C'est tout. C'est assez, hein? On n'est pas pour tout montrer, là, non plus. La musique, il y a certaines tonalités qui entrent en résonance avec notre intérieur. Quand mon épouse est décédée, au mois de septembre, elle ne me l'avait jamais dit. Mais elle aimait ça, la musique, elle aussi. Elle aimait ça, les chansons, mais elle ne chantait pas. Alors, quand les 3 derniers jours qu'elle était à l'hôpital, ça, je n'ai pas compté à beaucoup de gens, là, c'est que la minute qu'une garde entrait, elle était aux soins intensifs, puis la minute qu'une garde entrait, elle disait... Comment est-ce qu'elle disait ça? Quand je pense à vous. Moi, je me disais, bon, ben, qu'est-ce que ça veut dire? Mais là, je me posais des questions au point de vue musique. Moi, c'est la première des... Elle veut dire quelque chose. Puis je me suis rappelé qu'il y avait un chanteur qui chantait « Je pense à vous quand je m'éveille, et de loin je vous suis des yeux. Je vous revois quand je sommeille, dans un songe mystérieux. » C'est une vieille chanson, ça. Mais ça veut dire quelque chose, par exemple. Et puis, elle a 2 chansons comme ça qu'elle m'a rappelé. Puis je l'ai chanté. Elle ne parlait plus beaucoup, mais elle m'a fait signe que c'était ça qu'elle voulait. Les deux fois. Alors, j'étais content de pouvoir, je sais pas, lui chanter cette chanson-là avant qu'elle soit partie. Bonjour, mon nom est Guy Cormier. Je suis né à Bécancour en 1950. Je vais vous chanter la chanson du Barbier. Le Barbier, ça, c'était mon grand-père Mayotte, Hervé Mayotte, qui restait dans le Cournoyer, entre Gentilly et Bécancour. C'était un peu le portrait de mon grand-père Mayotte, qui était comique puis qui faisait rire le monde. Puis moi, j'étais un peu son héritage, là, puis je transmets ça. Je m'en vais chez le barbier, c'était pour me faire chever. Le barbier qui était fâché a voulu me couper tout. La partie après se boxer, tous les deux dans la barbershop. Le policeman criait « Arrêtez-les, arrêtez-les !» Et j'ai ramassé son coffre. Voulez-vous que j'y aille faire ça? Regardez, ça c'était sa strap, là. Ça c'était accroché après la chaise. Et là, il a filé ça. Comme ça. Regardez. J'ai même sa bolle. C'était marqué Barbershop dessus dans le temps. Puis là, il faisait du savon, là, puis il fait la barbe. Apparemment qu'il était vraiment pas vite pour faire les cheveux. Je m'en vais au Parc Sommet. Ouais, ces femmes sont de bonne humeur.
rencontré une qui était un peu comme une. Voilà parti après se boxer tous les deux. Moi et la bonne femme, le policeman criait arrêtez-les, arrêtez-les. Mon oncle Claude, des fois, dans le temps des fêtes, il prenait un petit coup des fois, puis quand à un moment donné, il se lâchait, puis là, il chantait la chanson. Claude, il était bien comique aussi, puis seulement que je l'ai appris. Il y en avait 2, 3 chansons qu'il chantait. J'ai un coq dans mon poulailler, ce maudit là, faire rien courailler, court après une, court après l'autre, puis ça marche, c'était de même. Puis il y en avait un autre. Tous les cowboys savent chanter, savent aussi faire des olé. Attendez, je vais vous le montrer. Olé, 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 olé. Puis là, il chantait ça. Puis après ça, il y avait la chanson du barbier. Quand je m'en suis venu chez nous, j'étais encore un petit peu trop sous. La bonne femme qui était fâchée m'a servi le tisonnier. Nous, à la partie après se boxer tous les deux. Moi et la bonne femme, le policeman criait arrêtez-les, arrêtez-les. Elle est bonne chanson, là. Bonjour, je suis Gérard Arsenault, né en 1927. Allez, la musique! Oui, disons que quand j'ai commencé moi-même, c'était à la suite d'avoir vu un de mes cousins qui a joué de ça dans une soirée. Anciennement, il y avait de ces grandes portes qui séparaient le salon de la cuisine. Et puis, pendant que les musiciens jouaient, lui, il a ouvert les grandes portes puis s'est emmené avec ça. Ah, ben ça a été frappant, vraiment. Ça a été comme un éclair. Alors, je me suis dit, c'est extraordinaire, il faut que j'apprenne ça. C'est en persistant d'essayer de jouer. Pour le malheur de ma mère, qui me dit, Gérard, tu pourrais-tu t'enfermer dans le garde-robe un bout de temps? C'est comme ça que j'ai commencé à aller voir un boucher pour lui demander des côtelettes. Et puis, il s'agissait de voir à les faire courber. Fait qu'on vu qu'elles étaient fraîches, les os étaient frais, qu'on pouvait les mettre avec des serres, là, puis pour leur donner langue. Et c'est comme ça qu'a été mon début. Je disais au public, s'il y en a qui veulent voir comment ça se joue, venez me voir, puis je vais vous expliquer. Et puis les premiers qui sont venus, je leur mettais ça, comme ça, entre l'index et le majeur, puis serré comme il faut, une puis l'autre qui est en. Et puis, je leur donnais ça comme ça, je le posais. Puis là, ils faisaient ça. Au lieu de faire les os, ils faisaient le fessier.
Je m'appelle Jean-Guy Dubois. Je suis né en 1946 dans le magnifique petit village de Bécancour. Le titre de la chanson, c'est Le Père Gédéon s'en va au marché. Bon, écoutez, c'est les paroles, là. Simplement, là, je vais avoir de la difficulté à lire ça comme ça, par exemple, là, mais là, bon, le bon Père Gédéon, de bon matin, s'en est allé faire ses commissions au marché. Demrise lui a dit, tu m'apporteras surtout, je le diable pas, comment ça se dit, mais t'aimes ça comme un fou. Je le diable pas, comment ça se dit, mais t'aimes ça comme un fou. C'est rond, puis c'est jaune, puis c'est bon, puis c'est dur, puis ça fond, puis c'est gros, puis ça mord, puis c'est doux, puis c'est fort, puis hodon, puis tiens ben, puis hardier, puis faut le pas s'accoper, puis lâche pas, puis ça se plume, puis ça se cuit, et puis ça se mange aussi. J'ai grandi dans les débuts, à l'époque des reels qu'on appelait, là, des reels de violon, d'accordéon. C'était de la belle musique, c'était tellement vivant. Comparé à la musique qu'on a aujourd'hui, là, c'est pas drôle, là. De bim, boum, bam. Dans ce temps-là, il y avait une mélodie, il y avait quelque chose de vivant, il y avait du rythme. Au premier étalage, caché derrière un gros fromage, un brave commerçant italien, qui lui a dit soudain, ma casse va voler. Et Gédéon, tout enfargé, s'est mis à y expliquer. C'est rond, puis c'est long, puis c'est jaune, puis c'est bon, puis c'est dur, puis ça fond, puis c'est gros, puis ça mord, puis c'est doux, puis c'est fort, puis hodon, puis tiens ben, puis hardier, puis faut le poste un peu, puis lâche pas, puis ça se plume, puis ça se cuit, et puis ça se mange aussi. À un moment donné, je suis rentré au séminaire de Nicolette comme pensionnaire, et au début de l'année, je faisais ce qu'on appelait la soirée des navaux. C'était les nouveaux élèves qui arrivaient au séminaire de Nicolette, on était 600. Alors, les navaux et tous ceux qui avaient un talent particulier pouvaient aller s'exprimer une grande soirée là, dans la grande salle. Et moi, j'ai dit, tiens, je vais aller faire la chanson du Père Gédéon. Alors, je suis allé. Et ça a été un succès immédiat. Ça a été le début d'une grande carrière artistique, vous savez. Et j'ai même développé, dans les semaines qui ont suivi, un commerce où je vendais les paroles de la chanson, écrites évidemment à main, là, une par une. Là, je vendais, il me semble que c'est 10 cents, mais je pense plutôt que c'est 5 cents la copie que je vendais ça. Alors, j'ai fait... financièrement, mes débuts ont été très intéressants au séminaire de Nicolette. Un tout petit peu plus loin, chez une marchande de poissons, il demanda ce qu'il cherchait. Elle lui montra du marsouin, de la carpe et puis du thon. Mais tout cela sans grand succès, pauvre Père Gédéon. C'est rond, puis c'est long, puis c'est jaune, puis c'est bon, puis c'est dur, puis ça fond, puis c'est gros, puis ça mord, puis c'est doux, puis c'est fort, puis hodon, puis tiens ben, puis hardier, puis faut le pas s'accroper, puis lâche pas, puis ça se plume, puis ça se cuit, et puis ça se mange aussi. C'est la musique des racines, c'est la musique dans laquelle nos parents ont grandi puis qui nous ont transmis. Pour moi, le folklore, c'est la transmission. Transmission d'une culture à travers les façons de vivre, les façons d'être, qu'on traduit dans les chansons. S'en retournant chez lui sans rien trouver, ben fatigué par des merises faites en guirlandais. Dis-moi pas que tu l'as pas, ça se passera pas comme ça. Je t'avais pourtant ben expliqué, faut-il recommencer. C'est rond, pis c'est long, pis c'est jaune, pis c'est bon, pis c'est dur, pis ça fond, pis c'est gros, pis ça mord, pis c'est doux, pis c'est fort, pis hodon, pis tiens ben, pis hardier, pis faut le pas s'accroper, pis lâche pas, pis ça se plume, pis ça se cuit, et pis ça se mange aussi. Je l'ai jamais trouvé. Je l'ai vraiment jamais trouvé. ton Dieu. Moi. Qu'est-ce que vous venez de chanter? C'est quoi que ça dit? Je sais pas. Je chantais en latin, mais en grégorien, bien sûr, mais je sais pas. J'ai jamais été capable de lire le grégorien.
Je m'appelle Jean-Marie Rioux. Je suis né à Trois-Pistoles le 1er janvier 1927. Connais-tu le pays aux fleurs et l'oranger, le pays des blés d'or et des roses vermeilles, où la brise est plus douce et l'oiseau plus léger, et dans toute saison butinent les abeilles, où rayonne et sourit comme un bienfait de Dieu, un éternel printemps sous un ciel toujours bleu. Non, ma mère chantait, mais pas mon père. Mon père, il voulait, je pense que je l'ai jamais entendu chanter. Mais ma mère chantait. Qu'est-ce qu'elle chantait? Bon, des choses pour nous endormir. Mais dans le temps, hein, vous savez que c'était la religion qui dominait. Hein? Ça fait que c'était plutôt des chansons religieuses, comme on appelait. Hélas que ne puis-je te suivre vers ce rivage heureux, d'où le sort m'exila. C'est là que je voudrais vivre. Aimer, aimer, mourir. C'est là, oui, c'est là que je voudrais vivre. Ça chantait à la radio, mais il y avait une de mes sœurs qui aimait bien ça, elle aussi. Puis c'est elle qui elle les écrivait assez régulièrement. Puis là, on écoutait l'air. Puis à un moment donné, ben là, avec les mots qu'elle avait écrits, mais elle n'était pas capable, la radio, on n'était pas capable de faire reculer, lui-là. Et quand elle revenait, moi, elle ou moi, on dit, oh, on avait celle-là, là. Connais-tu la maison où l'on m'attend là-bas, la salle aux lambris d'or et des hommes de marbre m'appellent dans la nuit en me tendant les bras, et la cour où l'on danse à l'ombre d'un grand arbre, et le lac transparent où brille sur les eaux 1000 bateaux légers, pareils à des oiseaux. Est-ce que vous seriez capable de vivre sans chanter? Non. Je fais mon tapis roulant tous les soirs. Puis pendant ce temps-là, là, je suis au sous-sol, je suis tout seul. Là, je vais chanter pendant ce temps-là. J'en profite, autrement dit, pas mal à tous les soirs. Hélas que ne puis-je te suivre vers ce pays lointain d'où le monde m'exila. C'est là que je voudrais vivre. Aimer, aimer, mourir. C'est là, oui, c'est là que je voudrais vivre. Je m'appelle Jocelyne Pépin. Je suis née en 1956 à Nicolette. Petit enfant à la voix maternelle, ma faible voix chaque jour faiblissait, et mon bon ange m'apportait sur son aile ces mots d'amour que mon cœur répétait
toute ma jeunesse, quand on chantait cette chanson-là, mes oncles, mes tantes, mon père, qui était souvent le chef de la chorale familiale, c'était unanime, vraiment, tout le monde pleurait. Alors cette chanson-là, pour moi, c'est à la fois la tradition, mais c'est aussi une chanson très émotive du fait de sa provenance, là, avec ma grand-mère qui la chantait, et même mon arrière-grand-père, qui, en famille, à ce qu'on m'a dit, lors de réunions familiales, c'était a cappella, ça chantait. C'est une tradition vraiment, vraiment, pas juste cette chanson-là, c'est le fait de chanter en famille. Oui, j'adorais celui que tous adorent et bénissais celui que tout bénit. J'aimais mon Dieu comme je l'aime encore. J'aimais mon Dieu et je n'aimais que lui. Ma sœur aînée, Maryse, avait son fils qui était souffrant d'un cancer, puis elle a fait les soins palliatifs à la maison. Et Mathieu, alors qu'il était vraiment à la fin de ses jours, a demandé à mon père, qui était venu en visite, de lui chanter cette chanson. Alors, il s'est assis sur le lit et a chanté cette chanson. Mathieu, qui est mort à 14 ans, voulait que mon père lui chante cette chanson. Alors, c'est vous dire comment, pour nous, il savait que ça venait de la mère de mon père. Il savait qu'en demandant ça, je ne sais pas, au moment de mourir, il voulait entendre ça. Plus tard, j'ai su ce qu'était une mère. Mon cœur sondait cet abîme d'amour. Et j'ai compris qu'elle était sur la terre, l'ange gardien qui veille sur nos jours. J'ai su que son cœur guidait notre jeunesse et nous servait encore plus tard d'appui. Et depuis lors, d'une même tendresse, j'aimais mon Dieu, j'aimais ma mère aussi. Ma voix s'étrangle quand je la chante parce que c'est des émotions qui sont liées justement au fait de la famille, de voir mes frères, mes sœurs, de voir mes parents, mes oncles, mes tantes, et que ça remonte d'aussi loin. Ce sont des valeurs, je ne sais pas, c'est vraiment émotif. J'ai de la difficulté à expliquer. C'est pas nécessairement les paroles. Je crois que c'est la musique et le contexte. Ouais. Et puis l'amour, ici-bas en ce monde, subit la loi sous le joug enchanteur. Le rossignol, le doux zéphyr et l'onde, le papillon et les petites fleurs. C'est une chanson qui va rester, je suis convaincue. Et quand on recherche, on ne sait pas d'où elle vient. J'ai fait des recherches, Bibliothèque nationale. Cette chanson-là n'existe pas, alors je pense qu'il faut la transmettre. Bientôt un autre sut me plaire, son cœur m'aimait, mon cœur lui répondit. Pour trois amours, j'ai encore une place. J'aimais mon Dieu, j'aimais ma mère et lui.
pour effacer la tâche originelle et de son père arrêter le courroux. Dans ce temps-là, on parle des années 80, les églises étaient trop petites pour une messe de minuit. Ils devaient rajouter des chaises. Et nous, on a eu la chance, mon père, moi et ma fille, Cathy, de chanter les trois générations à quelques messes de minuit. Donc, pour moi, c'est un événement. Puis mon père, bien, lui, il a chanté dans des chorales à partir de l'âge de 15 ans. Puis il a toujours fait ça. Mon nom est Raymond Saint-Onge. Je suis né en 1949 à Précieux-Sang, dans la ville de Bécancour. Dans la vie, c'est pas drôle. Il y a plusieurs désagréments. Il se passe bien des choses par rapport à nos gouvernements. Il y a l'examen militaire. Je vous assure que c'est bien effrayant. On vous examine de la tête jusqu'au talon. Faut bien se laisser faire. La chanson « Faut bien se laisser faire », c'est une chanson que j'avais entendue de mon père quelques fois, peut-être au total 3 fois. On avait un enregistrement de cette chanson-là, donc on a copié les paroles et puis pour les avoir en mémoire. Je ne l'ai jamais entendu interprété par d'autres personnes, donc c'est dans le but que ça ne se perde pas. Et même avant mon père, je ne sais même pas où il peut l'avoir pris, cette chanson-là. L'autre jour, derrière la grange, j'étais en train de balayer lorsqu'une chose étrange vient me chatouiller le dessous du pied. C'était une poule masculaire qui venait sans s'y gêner. J'étais pas capable de m'en empêcher. A bien fallu que je me laisse faire. L'autre jour, sur le bord de la plage, j'étais en train de me baigner lorsque survint la fille du maire qui s'en venait pour m'examiner. Elle me dit « Mon beau Narcisse, pour te plaire, je vais te faire monter un costume de bain de la tête jusqu'au talon. A bien fallu que je me laisse faire. » Pour moi, il y a des chansons que si on ne le fait pas, ça va se perdre et ça va finir là. C'était dans le but de prolonger dans le temps, puis que d'autres la prennent aussi, là. Je suis un garçon honnête, il n'y en a pas de plus honnête que moi, malgré que j'ai l'air bête. C'est pas de ma faute, et puis c'est vrai, c'est la faute de ma vieille mère qui m'a mise au monde comme ça. Un soir que papa y était pas, a bien fallu que je me laisse faire. A bien fallu que je me laisse faire. Mon nom est Sylvie Lambert. Je suis née à Sainte-Hélène de Chester. Je suis née le 16 décembre 1954. Vous pouvez calculer, ça me dérange pas. Ma chanson, c'est une chanson que je n'ai pas le titre. Je pense que c'est ma mère, Donnez-moi un mari. C'est ma mère qui l'avait déjà écoutée dans le temps des fêtes. Puis elle m'a dit, écoute ça, Sylvie est très belle cette chanson-là. Donc, j'ai pris un papier et un crayon parce que c'est vraiment une très belle chanson. Puis j'espère que vous allez l'apprécier autant que moi.
Ma mère, donnez-moi un mari, il y a si longtemps que j'en pâtis, qu'il soit bon ou gal entendre. Ma mère, je ne veux plus attendre. Mariez-moi car il est temps, faites-moi publier un banc. Ma fille espère donc un instant, il va falloir un peu d'argent, car pour les frais du mariage, il va falloir un peu de ménage. Ce garçon-là n'a pas les moyens de t'épouser avec rien. Quand je l'ai entendu la première fois, j'ai dit hey, c'est vraiment une belle balade. Puis toutes les madames ils aiment ça, avoir un mari, ils aimeraient ça, les jeunes filles. Fait que c'était de circonstances dans ce temps-là. Hein? Le thème, les paroles, la musique aussi était très jolie. Là. Ouais. Puis j'aime beaucoup les chansons folkloriques aussi. Ma mère, vous ne savez donc pas comment font ceux qui n'en ont pas. J'ai de l'argent dans ma boursette, j'achèterai pain-ci, pincette, cuillère à peau, poêle à fourneau, un pot à lait, un pot à l'eau. Je vendrai mon tablier, ça pour avoir des oreillers. Je vendrai aussi ma coiffure, ça pour avoir des couvertures. Couchette à tombeau, un tour de lit, nous irons petit à petit. Premièrement, on se réunissait toujours à Noël. Nos parties, c'était à Noël et au jour de l'an. Ma mère, mon père chantaient. Même mon père, lui, chantait la messe en latin en faisant son train. Oui. Puis après, une couple de petits verres, là, hein, dans la soirée. Ben là, c'est ça que ça se mettait à chanter. Puis on pouvait chanter jusqu'à 5 h du matin. 4-5 heures, on avait des beaux parties. Je lui ferai de la soupe aux choux, sera pour régaler mon époux. J'arrangerai de la salade, je lui ferai de la grillade. Je lui promets, s'il ne dit rien, de lui reprocher jamais rien. J'ai aussi un morceau de bois qui nous chauffera bien 6 mois. Avec un bon baiser de braise, nous nous chaufferons à notre aise. Je m'assoirai sur ses genoux, grand Dieu merci, on sera chez nous. Je m'assoirai sur ses genoux, grand Dieu merci, on sera chez nous. Bien. C'est bon, je pense. Êtes-vous prête? Hey, on y va. Les cuillères à carreaux, c'est un rassemblement de tannants qui, un soir du 31 décembre, se promenaient de maison en maison pour aller chanter des chansons en retour d'un verre.
Et de fil en aiguille, s'est formé un petit groupe vraiment très, très amateur pour faire une soirée ou deux. On pensait vraiment pas faire bientôt 20 ans avec ça. Les enfants ont faim, on va les faire manger. Puis nous autres, on va jaser du nouveau de cette année. Mais une chanson était chantée dans une cabane à sucre, peu importe. Puis chaque personne repartait dans le village avec le calèche. Puis là, essayait de se rappeler de la chanson, puis écrivait ça sur un petit bout de papier, puis chantait ça. Mais là, il venait d'autres mots, il venait d'autres expressions, il venait d'autres rythmes. Puis là, ça fait en sorte que cette chanson-là, le père la connaît d'une façon, puis l'autre père la connaît d'une autre façon, puis la matante, puis la grand-mère la connaît. Ça part à l'origine de la même chanson, mais entendu, puis répété, puis vécu, puis sous-vécu de plusieurs façons. Les enfants derniers qui jouent à la cachette, on a perdu le petit dernier, trouvé dans sa couchette. Pour lancer le sectoré. Swing la bacaille, la fond de bout de bois. Le fun est bien poigné, ça fait que commencer. Les aînés sont importants pour nous parce que c'est la base. C'est eux qui l'ont, l'histoire, présentement. Là. Tous les petits cadeaux, les petits secrets qui restent encore cachés dans les coffres, cachés dans les penderies, cachés dans les garde-robes, c'est eux qui les ont. Fait que c'est important d'aller les rencontrer. C'est important de pouvoir avoir le lien, qu'on puisse leur montrer que c'est pas fini. Là. Le but de ta soirée, même pas tant de manger. En soi, c'est pour les nains, on fait quelque chose de l'an. Pour conclure, je remercie Patrimoine Bécancour de nous avoir permis d'utiliser ces capsules vidéo et j'espère que vous avez apprécié cette version toute en musique de C'était hier. Et sur ce, je vous dis à la prochaine.
J'ai un band de garage, on joue du gros rock, on capote sur N-Trax, pis David Lee Roth, les amplis Marshalls, pis la grosse guitare en bas dans cave chez nous. On est des rockstars, on écoute pas d'électro, c'est un ordinateur, on a deux gros bass drums, pis un vrai drummer des bords de Limoilou. On fait ben des spectacles, pis on rêve encore d'ouvrir pour Black Sabbath. On déteste les DJ pourris, on veut des riffs comme Fuck You Won't Go After Corey, Brave Slayer, mi Pantera, Fuck Me Stress, de Barbara, faites du bruit, pour AC/DC, vive les cymbales, de Tommy Lee, le dubstep, c'est pour les petits bêtes, on peut l'entendre, du Megadeth, Van Halen, pis Led Zeppelin, on rêve de faire la tournée avec Iron Maiden, on veut rien savoir de David Guetta, Baby Rockstar, Alona, Padusa. Du Guns N' Roses, le segment la distorsion, ça prend nos saucis à chaîne, pas DJ champion. Noah Testo, on veut de la guitare électrique, le curé, la paroisse et pomme de musique satanique. 666, the number of the beast, puis on joue tous les gros hits de Judas Priest. On est des fidèles membres de la maison Columbia, le point des airs, on écoute Metallica. Yeah, c'est live, yeah, tonight. On joue du rock, du métal, pis des têtes de mort. On veut des vrais joueurs de guitare, faites du bruit pour AC/DC, des cymbales de Tommy Lee, le dubstep, pour les petits bêtes, on peut entendre du Megadeth, Van Halen, pis Led Zeppelin, on rêve de faire la tournée avec Iron Maiden, on veut rien savoir de David Guetta, Baby Rockstar, Alona, Padusa. Faites du bruit pour AC/DC, vive les cymbales de Tommy Lee, le dubstep, c'est pour les petits pets, on peut entendre du Megadeth, Van Halen, pis Led Zeppelin, on rêve de faire la tournée avec Iron Maiden, on veut rien savoir de David Guetta, Baby Rockstar, Alona, Padusa. C'est plus le temps de reculer, je trouve ça bien effrayant. Je suis 2 semaines à l'affiche, j'en demandais pas autant. C'est sûr, je suis bien content, mais d'un autre côté, ça me pogne toujours en dedans. Moi, je peux pas m'empêcher de chanter. On aurait certainement pas dû aller chanter d'un bar où on est resté accroché. Crier bien fort pour pas se décourager. Sortir bien tard juste pour voir le monde vibrer devant moi.
j'essaie de dire, il n'en reste pas moins que j'aime vraiment me faire applaudir. On n'aurait certainement pas dû aller chanter d'un bar où on est resté accroché, crier bien fort pour pas se décourager, sortir bien tard juste pour voir le monde vibrer devant moi. Pour voir le monde, juste pour voir le monde. Maintenant, c'est à mon tour de vous parler d'amour. J'espère bien réussir à vous le faire ressentir. Partout où vous me verrez, gardez bien en souvenir que peu importe ce que j'ai, ça sera pas moi qui va changer. On n'aurait certainement pas dû aller chanter d'un bar où on est resté accroché, crier bien fort pour pas se décourager, sortir bien tard juste pour voir le monde vibrer devant moi. On n'aurait certainement pas dû aller chanter d'un bar où on est resté accroché, crier bien fort pour pas se décourager, sortir bien tard juste pour voir le monde vibrer devant moi. Pour voir le monde, juste pour voir le monde. Ça devrait déjà vous dire de quoi, là? Pensez-vous d'être là, il faut que je voie mon chum. Ça fait longtemps que je l'ai pas vu, il était parti, il était pas là. La dernière fois que j'y parlé, son cœur était mal à manger. Sa tête était dans un étau, il était pas beau. Il avait de la côte des yeux, il avait de l'héros dans le sang. Et il avait tout son corps qui penchait par en avant. Il avait le goût de vomir, il avait envie de mourir. Qu'est-ce qu'on fait dans ce temps-là? Moi j'avais le goût de m'enfuir. Je l'ai laissé tout seul au bord de la catastrophe. Pardonne-moi, pardonne-moi, j'ai pas voulu t'abandonner dans le moment le plus rough. Je suis le lâche des lâches, pas le top des tops. Hey, I'm the dumb, Mr. Mawachi, like I'm my own way. Chiviga, Mr. Mawachi, like I'm my own way. Mr. Mawachi, like I'm my own. Moi je fais mon chemin dans la foule en espérant qu'une chose, c'est de voir ton visage ou de t'entendre crier avec ta voix immense et ton cœur qui explose. Aidez-moi, aidez-moi, oh. Moi je fais mon chemin dans la foule en espérant qu'une chose, c'est de voir ton visage ou de t'entendre crier. J'en ai plein mon casque mais c'est pas encore l'overdose. Aidez-moi, aidez-moi. Tout le monde, pensez-vous d'être là, il faut que je voie mon chum. Ça fait longtemps que je l'ai pas vu, il était parti, il était pas là. La dernière fois que j'y parlais, son cœur était mal à manger. Sa tête était dans un étau, il était pas beau. Il avait de la côte des yeux, il avait de l'héros dans le sang. Et il avait tout son corps qui penchait par en avant. Il avait le goût de vomir, il avait envie de mourir. Qu'est-ce qu'on fait dans ce temps-là? Moi j'avais le goût de m'enfuir. Je l'ai laissé tout seul au bord de la catastrophe. Pardonne-moi, pardonne-moi, j'ai pas voulu t'abandonner dans le moment le plus rough. Je suis le lâche des lâches, pas le top des tops. I'm the dumb, Mr. Mawachi, like I'm a young man. Oh, Chiviga, Mr. Mawachi, like I'm a young man. Mr. Mawachi, like I'm a young. I'm the dumb, Mr. Mawachi, like I'm a young man.
chemin dans la foule en espérant qu'une chose, c'est de voir ton visage ou de t'entendre crier. J'en ai plus immense, c'est ton cœur qui explose. Aidez-moi, aidez-moi, oh. Moi je fais mon chemin dans la foule en espérant qu'une chose, c'est de voir ton visage ou de t'entendre crier. J'en ai plein mon casque, mais c'est pas encore l'overdose. Aidez-moi, aidez-moi, oh. Dansez-vous de là, il faut que je voie mon chum. Ça fait longtemps que je l'ai pas vu, il était parti, il était pas là. La dernière fois que j'y ai parlé, son cœur était mal à manger. Sa tête était dans un métro, il était pas beau. Il y avait de la coupe des yeux, il y avait de l'héros dans le sang. Et il y avait tout son corps qui penchait par en avant. Il avait le goût de vomir, il avait envie de mourir. Qu'est-ce qu'on fait dans ce temps-là? Moi j'avais le goût de m'enfuir. Je l'ai laissé tout seul au bord de la catastrophe. Pardonne-moi, pardonne-moi, j'ai pas voulu t'abandonner dans le moment le plus rare. Je suis le lâche, t'es lâche pas le top des top. I'm the dumb, the stable watch, he rock on my young way. Jimmy, come Jimmy, I say my watch, he rock on my young way. So my watch, he rock on my young. I'm the dumb, the stable watch, he rock on my young way. Jimmy, come Jimmy, I say my watch, he rock on my young way. So my watch, he rock on my young. Tout le monde! Comme ça que je connais les paroles de ça, hein? Jimmy got Jimmy, c'est ma watch, il va comme un young way. So ma watch, il va comme un young way. Oh, je tiens ça, tu pètes le jet set, ça n'a aucun bon sens, ça shine les lunettes, t'es jamais content de ce que t'as. Les fire tout le temps, ou là ça plus gros, t'es un chien fou. Un chien fou, t'es un chien fou, qui court partout pour mentir le pire des zombies. T'hésiteras pas à hésiter encore longtemps. Tu démolis tout avec ton gros museau, tu penses bien au bout, ça flatte ton ego, t'apportes les trottoirs. Tu pisses les poteaux, marque ton territoire, pis tu ressors les crocs, t'es un chien fou. Un chien fou, t'es un chien fou, qui court partout pour mentir le pire des zombies. T'hésiteras pas à hésiter encore longtemps. Saute la clôture un peu trop souvent, pis quand c'est trop dur, tu deviens méchant. Tu mords tes feelings, tu sniffes le péteur pour pas perdre le swing, cours après ta queue. Tu collectionnes l'or, collectionne la peur, collectionne les corps, collectionne les cœurs. Tu profites des autres, t'es un ministre, pis tu recraches les côtes. T'es un chien saucisse, t'es un chien fou. Un chien fou, t'es un chien fou, qui court partout pour mentir le pire des zombies. T'hésiteras pas à hésiter encore longtemps. Tu bloques comme un clown, sans même que tu t'ennuies. Tu penses même ballon dans ton paradis, errer dans les ruelles, faire peur aux enfants, fouiller les poubelles. Au collier du vent, t'es un chien fou. Un chien fou, t'es un chien fou, qui court partout pour bâtir le pire des zombies. T'hésiteras pas à hésiter encore longtemps. Tu sautes la clôture un peu trop souvent, pis quand c'est trop dur, tu deviens méchant. Tu mords tes feelings, tu te sniffes le péteur pour pas perdre le swing, cours après ta queue. Un jour tu tomberas en bas de toi-même, tu tomberas bien bas en hurlant je t'aime. Tu souffriras de ta propre haine, pas de bébé rama, te mordrais à